seaan gach ribín ha céad páiste for bos. Tá céad cecha ó ribín an a seaan ha 1,800 páiste for bos. Chrochmuid a ribíní mar chud go achtas atá a goráid an náisiúnta atá agraí ag mintaríonn san na Palaistíne le haid ólas crín a thuirt go dhaoine agus airgid a bháilú ar san na Palaistíne. Tháinig go sús leis an smaoine den na ribíní chun ólasach ar fáil gon pobl gon méid páiste for bos i Gaza. Is an líon na ribíní agus chuig cethe scoil de chomhféad linne for bos. Tá ólas míchrín a go timppla na meatha síalta tá mar fád feicim héine an tásáid nach chuil seacrín, tásáid go bhfuil cinál bolsceocht a tarlú. Agus bhí muid a gcearradh an scrista tá tarlú sa Palaistíne a thuspáint go pobl na scoile. An teachtar tain ná síochána. Ní muid a ggéire acha mé síochána agus deire leis an slád agus an marú ar fad atá tarlú sa Palaistíne, gona gasúir agus gona gná daoine sa Palaistíne. Ní te ceart nó cóir ar aon bhealach go mbeocha le héide tarlú.